Ya, baku dapa ulang di Tommy Naesa Podcast, dan kali ini torang ada deng petinggi-petinggi pemuda Sinode GMIM. Ada torang pe temang Pena-Pena, ada Pena Icat deng Pena Will. Sekarang torang mo, kan torang so tau ini dari lagi semarak to babalatihan FSPG. Jadi torang mo tanya kesiapan-kesiapan FSPG. Sebelumnya kita ditemani oleh Della. Annyeong. Oke. Ya. Dia calon penatua. Kan samua anggota jemaat. Kalau itu calon penatua toh. Cuma sto kalau dalam podcast ini dorang pe gelar pena tong musti cabu toh. Karena kalau di podcast ini, nggak, di podcast ini cuma boleh Pena Wit. Oh iyo. Pena lain ni boleh. Deng ini podcast so tantu mo tayang. Oh, karena pasti GMIM ya. Oh iya. Iya toh, begitu. Kalau bukan GMIM, pena nggak kita seleksi ya. Oh, iya. Begitu. Dan selamat datang di Tommy Naesa Podcast dan begitu berani untuk datang di sini. Jadi torang so lama menunggu, batunggu dang. Iya. Mungkin ada berapa pertanyaan, tong awali dulu dengan kesiapan FSPG. Panitia FSPG, Tondano, Tondano. Tondano, oh, Tondano. Dua. Iyo, Tondano torang. Dua, deng Tondano lima toh. Iyo. Mar nda tapangge panitia kasiang. Iyo. Karena pa ngoni persaingan ketat toh, deng panitia susah mo jadi, apalagi penatua dia. Itu dia, betul sekali. Betul sekali. Atau kage nya datang-datang ibadah sto, kong nya. Oh, ada. Oh. Ada, kalau Evang dia rajin. Oh, iya. Cuma gereja yang jarang. Mana Pen? Pena Icat atau Pena Wila? Kesiapan-kesiapan. Pena Wil dulu. Ya. Kalau kesiapan mungkin for teman-teman panitia, ya ini so minggu depan, kan? Iyo, seminggu depan. So minggu depan ini sekarang tanggal Pen, leket lagi. Iya. Ini, miking. Oh, oke. Ah, iyo, dia biar tempel bibir, Pak. Iya. Ini sekarang tanggal berapa, ya? Tanggal 15. 15. 15. Tanggal 15. H-10. H-9, kan 24. Iyo. Pembukaan tanggal 19 jam 5 sore. Oh. Masih sembilan kali mo tidor le torang ini. Masih ada sembilan hari lah mencari dana, no. Tuh yang belum cukup. Itu, no. Ya, for persiapan panitia so 80%. Oke. Panggung-panggung pun nanti akan dibuat pas H-3 bagi yang Iya, iya, iya. besar-besar dang. Rupa teater kan pembuatan panggung itu lumayan lama. Oh iyo, kang. Iyo, teater jemaat mana ya? Aduh, kita lupa. Iya, itu memang mau tahu. Cuma depe tampa kita tahu. Iya. Dorang kwa komisi remaja mar baku selek deng pemuda. Fitnah. Kalau di Renegetan apa? Renegetan. Oh, biasa. Biasa. Mar kalau Renegetan aman. Iya sih. Band, kang, band. Torang band. Oh, kalau band di God Bless. Oh, Pena Brandy. Pena Brandy. Pena Brandy. Iyo, Pena Batato. Iyo. Yang bertahta di band Alpha Omega Renegetan. Iyo. Iya, dorang juara bertahan. So tiga kali kok tuh. Harusnya ini dapa band, harusnya kalau bukan di wilayah. Betul, betul. Oh, iya, memang dapa band begitu dang. Mau dapa band tuh kalau tiga kali berturut-turut. Kalau tiga kali berturut-turut dia mesti rest dulu satu kali. Iyo, ganti personil. Iyo, ganti dulu. Iyo, mesti ganti personil. Oh. Mar murni to ngoni juara itu? Murni. Oke, dang. Murni. Soalnya kan memang musisi samua dorang. Eh, Ben, sorry. Ini dari bidang mana gitu ya, Ben Wil? Kalau kita ketua bidang minat dan bakat. Oh, Mikat, kang. Mikat. Bakat. Kalau Pena? Sama, satu bidang, cuma Pena Wil torang pe atasan. Kita di koordinator e-sport. Oh, e-sport. Iya. Ih, so canggih, kang. Padahal kita salah satu sih yang menentang e-sport di gereja. Oh, ya, nggak apa-apa toh. Iya. Oke. Karena mungkin belum cocok deng ta pe jemaat, mungkin toh, iya, kan. Betul, betul. Iya, begitu. Oke. Kan ada Iya. Waktu pertama deh, itu. Waktu kita so tiga periode, BTW. Iya, so tiga periode dari 2015 sampai sekarang. Cuma sebenarnya kan 2014 tuh pemilihan. Iya, iya. Cuma pas 2014, torang waktu itu nya ada penatua. Jadi nanti kita tapilih mengisi kekosongan di 2015. Oh. Nah, soal e-sport, waktu periode kedua kita le kurang setuju. Oh, begitu. Kurang setuju for e-sport yang mo ada di Pemuda GMIM. Karena dengan pertimbangan cocok nggak cocok kok kalau Iyo, cocok deng nggak cocok toh. Jemaat toh. Dan akhirnya setuju karena? Ya, karena ternyata ini pemain-pemain e-sport yang profesional, Iya, iya, iya. Iya, ternyata banyak pemuda GMIM. Oh, iya, iya. Nah, salah satu kita pe pemuda lagi. Yang Tapi pemuda yang maso di e-sport dang, di profesional. Dia so bermain di PUBG for depe tim, dia terakhir sih main di Dewa. Nah, jadi Dia prestasi lah. Iyo, berprestasi dang. Jadi sekarang kita rasa e-sport dang for pemuda GMIM le, torang butuh karena itu menjalin kerja sama, toh. Dorang kerja sama tim itu. Betul, betul. Betul, betul. Torang kan, ko for torang minat dan bakat dang. Iya, memang Torang kan menyalurkan torang pe, menyalurkan pemuda-pemuda pe bakat. Berarti itu maso di POPG, kang? Ah, kalau tu hari maso. Kalau sekarang dia so di sendiri, so program sendiri. Dia torang so ada depe program turnamen e-sport pemuda GMIM. Oh, so lebih spesifik, lebih spesial, kan? Iyo. Lebih spesial. Karena depe peserta banyak. Kalau mau gabung kan tuh rupa Iyo, kalau mau gabung kan rupa POPG yang olahraga fisik dang. Iyo, iyo, iyo. Kalau e-sport kan laeng tuh. Iyo, iyo, iyo. FSPG ini kote ada berapa dia, ya? Kalau kita tuh dengan Pena Axel di KOR, no? Oh. Sama-sama, kita pe senior dia di Kombapa Sinode. Torang pemuda mar so KOR di Kombapa Sinode, kang. Mar ini lagi ndak jalan ini. So latihan-latihan. Iyo, kang, rupa. Iyo. Ah, ndak. Iyo. Jangan saya terus. KOR, KOR kan itu big small toh. Iyo. Big small seri A sampe Z. Seri B, A, A1, S. S. Kalau big yang kurang sampe A1, kang. Kalau A1 yang dihilangkan. A1, oh, iyo, oke, oke. Jadi kurang tiga, B, A, S. B, A, S, iyo. Equal. Sekarang ada equal, ya, equal, kang. Jadi tiga. Jadi equal. Jadi itu kan tadi situ, kong ada band, apa lagi kote? Vokal group. Vokal group. Tarian. Tarian. Rebana Banners. Rebana, bridge. Oh, nda ada. Nda ada. Nda ada, nda ada. CCPG. Iya sih. Tuh kan, CCPG. Yang marak, Pen, sekarang apa orang ja iko akang? Semua sih banyak yang depe peserta dang. Tapi tentu choir dengan vokal group yang peserta Peserta paling banyak. Paling banyak. Iyo, kang. Iyo. Pa kita pe jemaat, terus terang sih, so Rebana Banners sih. Iyo, Rebana Banners le lumayan banyak. Lumayan, iyo, Rebana Banners. Karena banyak Itu juga salah satu, toh, iyo, iyo. Banyak peminat. Sementara kalau di KOR kan bikin nae darang tuh itu. Iya. Paling orang pelatih-pelatih, bawa pelatih. Kumpul orang, Iyo, begitu-begitu katu. Dengan garan le lumayan tuh, katu, kalau KOR tuh. Musti sadia amlodipin kalau musti latihan. Iyo, kang, ada itu, no. Apalagi so dekat bagini, dang. Iyo. No? Saki kapala tu pena atau pelatih, no? Tu pena-pena sekarang so batanya-tanya tu ginjal mu. BPKB oto, motor, sertifikat rumah, tong so sadia itu memang. Iyo, tuh, so mahal-mahal beli kostum tuh, hadiah cuma sedikit. Oh, iya. Betul sih. Betul. Mar, tapi itu hadiah berapa kote sekarang? Ah, kalau hadiah kita kurang hafal. Ah, tapi maksud itu ditentukan oleh panitia? Ya, itu ditentukan oleh panitia. Panitia, kan? Panitia. Mar katu dengan hadiah yang, ya, kecil lah ya, kita mau bilangnya. Iya, betul. 3 jutaan tuh, kalau band tuh tadi denger 3 juta, begitu, band 3 juta. Kalau band lah, personil, choir pe baju dang itu ja beli. Iya. Mar katu depe tanda bagus, dorang kan iko terus toh. Iya. Berarti dong nak mengejar itu dah. Nak mengejar depe kira-kira nominal. Apa yang bikin orang-orang suka iko FSPG? Apalagi sekarang kan ekonomi torang lagi turun-turun tuh, mar orang-orang iko FSPG. Tapi FSPG dorang selalu. Iyo, kira-kira apa, Pen? Mungkin yang bikin kalau semangat. Kalau FSPG atau PSR atau yang lain, itu karena pelayanan, toh? Iyo, kecintaan torang untuk melayani Tuhan. Toh? Betul, betul. Memang. Dengan asik, no? Memang. Toh? Menyalurkan torang pe bakat lewat Iya, iya, iya. menyanyi for Tuhan, toh? Apa dang? Baru dong pe nak pe jemaat sandiri, iko. Iko. Ada iko, iko. Ah, pengaturan ini, pengaturan kan dong pe nak sibuk di sinode, toh, deng panitia. Pengaturan di jemaatnya bagaimana? Ya. Pena Ica jo dulu. Pena Ica jo dulu. Tunggu motor gaya, supaya anak-anak lia dong pe pena nyanda cuma di luar. Jadi bagini, untuk pengaturan jelas sulit, no. Tapi lebih banyak koordinasi. Dan, oke, iyo, iyo. Torang pasti butuh tim kerja yang aktif, tapi juga komisi juga yang saling berkoordinasi. Di inti koordinasi, tapi tetap memang musti ada dinamika. Karena di pemuda GAMIM itu, baik di tingkat jemaat sampe sinode, pasti ada dinamika. Jadi untuk menyikapi semua itu, musti tempung banyak sabar sama deng pelatih-pelatih. Iyo sih. Iyo sih. Kebanyakan kita juga pernah rasa itu. Iyo. Dan dong bilang apa? "Dah, Pena ini kurang sibuk-sibuk di wilayah sinode jemaat, se biar." Padahal itu kan, padahal kan itu tugasnya wakil ketua deng panitia. Apalagi kalau torang mulai dari tahun pertama tong pe energi 100%. Nah, di saat turun 80% ada kegiatan sinodal, dorang pasti bilang, "Duh, Pena so nda effort ini. Pena so laeng le." Toh? Berarti itu memang valid ditemui di jemaat masing-masing, kan? Berarti itu memang di rata-rata jemaat begitu, kan? Iya, hampir di semua jemaat, apalagi ini di tahun keempat, memang depe masa-masa kritis. Iya, iya, iya. Dan pada tahun depan akan ada pemilihan juga. Ada beberapa juga yang masuk jika ingin berkerinduan, toh. Iyo, betul, ya, betul, dapat dimengerti itu. Iyo, iyo. Betul, betul. Yang suka mo bacalon penatua. Iya. Contoh, betul. Iya. Sudah. Contoh, iya. Kalau contoh yang ini. Remaja kata dia. So mengerti. Karena dia baku slek deng pemuda. Nah, pas Pena Brandy, Pena Brandy. Ngana deh lah. Kita reken ini. Iya sih. Mar, di sekarang kan so tahun depan kote tahun terakhir, kan? Iya. So mulai dapa lia begitu, men. Mau mencalonkan diri le atau bagaimana? Aduh, so tua kita, no. Oh, iya, udah. Ih, so tua. Oh, jangan lah. So tua. So nimbole. Oh, remaja, no? Oh, iya, remaja, no? Remaja kan nda pake batas umur. Oh, kalau Pena Icat masih boleh, kang? Kalau Pena Icat masih boleh. Iya. Pena Icat so berapa periode? Baru satu. Ah, baru satu. Baru satu. Ada indikasi. Ada rencana kedua baru satu, berarti. Dua, kang. Ada rencana berarti. Kalau kita, so cukup jo di tiga. Kan so tiga periode to. Tiga periode, iya. So boleh, so kalah Jokowi sih. So nimbole to. Jadi, Jokowi, so boleh, iya, betul sih. Mar ini, Bin, yang kita biking susah pa torang dang yang iko-iko kegiatan. Kong bapa kan ini minggu. Pemuda minggu depan, tele. Itu so pake bahasa tonsea itu. Itu bagaimana ini? Yang kita bertanya, ini sapa pe salah ini? Apakah karena torang so nda di badan pekerja? Nda ada koordinasi atau bagaimana? Ya, mungkin kalau tanggal, ini yang kalau tanggal itu pertama panitia, kan, ini depe ketua panitia Bapak Asisten. Bapak Asisten. Iya. Jadi for maso, kalau mo beking di minggu pertama bulan November, itu nya bisa. Karena persiapan HUT Minahasa, kalau nya nda salah. Oh, iya, iya, iya. Tanggal 5. Jadi, memang ada beking di minggu terakhir bulan Oktober. Oke. Iya sih. Sungguh nah, itu no, betul. Berat kata, apalagi para pelatih, iya, apalagi pelatih, penyanyi. Kalau kita sih cuma ada yang berapa, mar dong pe naik so da se latihan da lima, toh, iyo. Depe susah kok tu mo pengutusan. Ah, aduh, itu no. Baku-baku ambe itu. Iyo, betul. Coach ini cuma pi pengutusan di sana. Betul. Pengutusan itu tuh. Sama kita pe pelatih, kan kita iko vokal grup, tapi pelatih bawa lapang jemaat. Aduh. Nah, ini kita sampe, aduh, Pena, dialek kwa Pena. Iya. Pena, pagi jo kwa Pena. Kita kalau malam nya bisa. Iya sih, begitu, no. Pagi jo kwa Pena. Aduh, bagaimana kang kita mo dari Bitung, baru mo pigi di Tumaluntung. Ya sempat dang. Mar akhirnya baku buju, baku buju. Pena yang laeng mengalah. Pena yang laeng. Pena yang laeng yang mengalah. Komisi Sinode ini. Pengaruh itu, pengaruh, Bens. Pengaruh, pengaruh itu. Minat bakat lu ya. Iya. Masa minat bakat nda pengutusan? Kan begitu tuh. Betul. Mar itu memang setengah mati tuh, apalagi baku dusu misalkan kan kalau dia beda satu bulan satu begitu kan boleh toh, toh rapel satu minggu ada ampa kali katu toh. Kalau Pena Icat iko apa dang di FSPG? Untuk saat ini dari jemaatnya kita itu iko choir. Choir, iyo sih. Di choir dan equal. Jadi dua. Ih, tu hari tu udah juara. Ah, toh? Equal, toh? Puji Tuhan. Juara satu. Equal, kang. Iyo, juara satu. Memang. Siapa tahu mau ulang. Padahal tadi dengar di rekaman, bagus, no. Juara satu, Ben, toh? Iya, yang itu. Iyo, kalau ini Big. Big A atau S? Big A1. Eh, A1. Iya, Big A1. So S, no? S. Soalnya ada A1. Iya. Ya, so Big S, kang. Oke. Ta mujur itu, kang. Mujur. Nyanda, gitu, sama. Memang mujur. Waktu lokakarya lalu, karena Big A1 itu dihilangkan pada saat lokakarya. Ah, itu kiapa bisa hilang itu, Ben? Karena, iya, jumlah peserta yang sedikit untuk kategori Big Choir. So tutu, kang, depe nae deng turung. Iya. Jadi, untuk Big A1 dihilangkan, untuk peringkat lima dia ke A, dan depe sisa naik ke S. Iyo, karena da heboh kwa itu pengaturan, kan. Ya, memang diatur, no, kalau na atur, bagaimana? Kan memang pengaturan. Betul. Karena memang semua perlu aturan. Hidup boleh bebas, tapi tahu aturan. Ah, bercerita aturan ini. Ini kan mau FSPG, kong beberapa waktu yang lalu ada yang tentang FSPG tahun lalu, dang, Pens. Kan salah satu wilayah kan so dapa blacklist atau apa depe istilah itu. Kawan-kawan. Apakah itu berkaitan dengan aturan? Soalnya kan tuh kalau baca-baca komen, yang ja bilang, bias, kang, depe berita. Iyo, yang ja bakomen, masa torang sebagai pemuda jadi korban begitu dang, toh? Maksudnya torang so nda bisa menyalurkan tong pe bakat dan lain sebagainya. Oke. Apakah itu berkaitan dengan aturan? Nah, boleh dijelaskan supaya lihat katu torang mengerti. Karena kita yang salah satu, oh, betul juga. Panitia inti kan biasanya bukan anggota pemuda, biasanya. Dan mungkin ada komen yang dorang kok nanda terlalu mengerti yang ja bagitu-bagitu dang. Iyo, karena tuan rumah yang tahun lalu pelaksana, dorang dapa ban untuk nda bisa ikut. Nda bisa ikut. Untuk tahun ini saja. Untuk tahun depan bisa ikut serta dalam kegiatan FSPG. Oke. Itu bagaimana, Pin? Ada penjelasan? Jadi, itu merupakan aturan yang ada di Lokakarya 2023. 2023. Oke. Dan pasti panitia, apalagi di bidang sekretariat, juga mereka mengerti, karena buku panduan dorang yang torang sampaikan, dorang so pasti dong baca dulu toh. Itu, jadi untuk aturan itu masih ada kelonggaran lagi, kang, torang berikan pada saat penerimaan hadiah. Oh, iya. Iyo. Jadi, telah kami koordinasi, cuma ada kesalahpahaman mungkin pada saat beberapa konten naik tentang, "Oh, torang so nyanda wadah dang berikut, bagaimana?" Iyo. Karena memang lokakarya yang tahun ini punya, depe punishment cukup berat dari lokakarya yang ada lalu. Oke, oke, iyo sih. Jadi mungkin gagal paham karena teman-teman yang ada di kawan-kawan pikir, "Oh, torang ini sampe akhir periode memang so nimbole mo iko." Mar cuma tahun ini aja. Iya, mar torang dari bidang minat dan bakat telah berkoordinasi dengan rekan-rekan yang ada di kawan-kawan dan mereka paham akan keadaan yang ada pada saat ini, dan juga teman-teman kawan-kawan telah menerima punishment yang ada. Untuk wadah, Minut? Ya, itu sih so selesai. Jadi, memang itu, teman-teman, jadi depe aturan itu tertulis, dang. Kalau ketika panitia tidak bisa mempertanggungjawabkan. Iya. Kan ini juga dorang yang mengajukan, toh? Iya, betul. Bikin jo pa dorang untuk FSPG. Iyo, kang. Tidak mampu mempertanggungjawabkan selama ada jangka waktu, itu panitia akan dihukum tidak bisa ikut tahun depan, jadi tahun ini toh. Dan tahun selanjutnya bisa ikut tapi turun seri paling bawah. Oh iyo, itu nanti kita baru mau tanya. Berarti dorang na iko ini ya memang katu musti turun, no? Karena kalau dorang na turun mo mangiri yang lain, iyo, betul. Toh? Iyo sih. Lebe itu lain na usah iko. Mantap. Dorang pe pelanggaran itu depe jelas apa so, Pen? Jadi, hadiah. Closing ceremony satu terus. Iyo, penyerahan hadiah. Closing yang nanti bulan Mei, kang? Atau Juni? Iyo, so mulai bulan ini FSPG kwa itu belum penyerahan hadiah, toh? Mestinya kan dari Desember. Oke, Desember tahun lalu, toh. Dari Desember. Cuma kan, ya, dorang itu ada tasorong, no? Iya. Jadi, memang kena depe hukuman. Oh, iya, iya. Torang sih na barasa, "Ui, kage-kage, ih, so dapa hukum dorang." Karena torang na ja juara, toh. Na mengharapkan hadiah. Kalau katu juara-juara mengharapkan hadiah, toh. Ah, betul. Kalau torang, ih. Juara-juara kan so babatanya, "Pe, na, kapan dang?" Iya, musti tutu dibayar pelatih soalnya. Iyo, kang. Iyo. Bayar pelatih. Betul, telepon pe na Brandy kalau so cukup, kage. Oh iya, ngoni juara, toh. Nah. Ngoni juara. Iya, juara no dorang. Jadi itu no seputar pelayanan, kang, yang ada di sinode dang. Kong terus torang bale ulang ke kesiapan dang di Tondano. Lancar-lancar nda atau kendala? Lancar-lancar sih. Sampai saat ini dang lancar-lancar, koordinasi selalu ada karena juga wakil sekretaris Komisi Pemuda Sinode GMIM, Oke. Pena Tesa, itu panitia. Iyo, kang. Iyo, dia ketua wilayah tuh di Tondano 2. Eh, Tondano 5. Iyo, 5. Jadi, koordinasi berjalan lancar dang. Ah, oke. Jadi aman-aman, no. Dorang laporan pun aman-aman sih untuk sampai saat ini. Apakah kalau bikin pelanggaran begitu le mo dapa hukum? Oh, pasti. Oh, pasti, kang, iya. Karena pas loka karya tahun ini, Pena Tesa deng teman-teman panitia ada hadir. Oke. Jadi dorang ada lia tu pelanggaran yang baru. Ketika panitia tidak mampu mempertanggungjawabkan kewajiban, dorang akan di-ban tahun ini, tahun depan, dan juga periode depan sampe loka karya selanjutnya. Oh, iyo. Jadi dorang so musti tau. Deng dorang so tau no, betul, betul. Iya. Iyo sih, mar biasanya kok kalu sama itu kan yang depe pelaksana kan ja baminta to, Pena, biasa. Iyo. Maksudnya dorang yang mengajukan diri. Mengajukan diri. Jadi seharusnya kalau so mengajukan diri musti siap. Iya, musti siap. Segala-galanya begitu. Oke. Betul. Nah, ini kan dalam persiapan toh. Seberapa murni dorang ini? Karena masih ada tu bonbon toh. Murni. Mengantisipasi yang begitu-begitu, baru Cip ame penyanyi dari luar. Oh, kalau itu kan dari pa torang, dari Pokja Mika toh, torang yang verifikasi. Jadi memang torang usahakan itu tidak ada. Jadi, iya, betul. Dari kita maso Komisi Pemuda Sinode dari tahun 2022. Banyak sekali yang kita so ban. Iya, banyak yang kita diskualifikasi. Waktu di wilayah Minawerot itu kapan, eh? 2000 berapa? Ah, yang Minawerot. P apa tuh? PSR. Eh, Minawerot. Eh, bukan Minawerot. Apa? Kalawat. Iyo, Kalawat, Kalawat. Kalawat, 2023. Iyo, karena kan ada juara satu KOR tuh, Serie A kong dapa ban. Iyo, sudah juga bilang jemaat, eh. Karena yang kita ada latihan, juara tiga kong jadi juara dua. Karena dorang dapa ban. Naik, naik. Iya sih. Ih, dapa laporan. Hei, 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 balapor, dorang ini satu deng ampa le. Boleh juara dua. Wih, iya, boleh. Satu deng ampa le, jadi juara lima jadi juara tiga. Iya, karena itu kan tanah juara dua. Ah, begitu dang. Mar paling biasanya kalau nanda juara kok dong so nda mau protes toh. Ah, kesalnya kita. Ada tetap. Kesalnya kita yang Pokja, dorang kok ini, dorang da nae sebelum, eh, sesudah torang. Jadi torang dulu diverifikasi. Pokja tapi tamang-tamang kita kenal. Oh. Serta dapa ban kita, tapi kenal. Masa le Pokja nda kenal dorang ini, baku. Mungkin so kecapean katu, kan so banyak sekali kegiatan toh. Oke dang. Memang itu ada yang kecolongan nih. Ada yang torang diskualifikasi pas diverifikasi. Karena biasa diverifikasi, kalau torang dapa, torang so mo bilang, kalau Pena nae, dorang Pena pe jemaat nae, torang akan dis. Kalau tu yang ba, Oh, begitu kang, begitu kang, sudah peringatan gitu. Kalau tu yang bon dang, pemain bon ini. Iyo, iyo. Nyanda nae, ya nyanda no katu, Pena. Mar kalau kita nda usah se nae. Karena kok depe niat dari awal kan. Iya, betul. Karena lengkali torang katu kalau KOR ja kena mental tuh. Iya, iya. Kan torang di meditasi tuh torang tuh. Misalkan torang di meditasi, wih, pe gaga sekali ini. Wih, pe gaga sekali dorang coach begini, begini. Begitu, muncullah dorang kalau setelah torang. Iya, iya. Kan begitu, kan dia pengaruh tuh itu yang. Mar kan dorang dari pendaftaran tuh itu. Maksudnya depe data kan sekarang semua so sistem atau? Iya, betul. So sistem. Jadi, memang itu, database lah. Ini cara ini, teman-teman, dorang ja dapa pa torang di, kan torang so bilang musti KTP. KTP asli, musti bawa. Betul, iya. KTP asli sekarang. Cuma, kalau nya ada KTP, torang kase keleluasan pake akte. Pake akte. Jadi, dorang lengkali pake akte. Oh. Iya, iya. Dorang bawa akte. Kan akte itu gampang dimanipulasi toh. Nah, di akte ini, torang so waspada dang. Oh, ini musti cek bae-bae yang ini. Betul, musti cek bae-bae. Langsung no, biasa tu bagitu langsung tong ja dapa. Kalau soal tadi, Cuma juara di atas yang, cuma yang di atas-atas dang yang ja dapa nyanda. Di bawah le, ada le. Ada le. Oh. Deng, kalau dari kita harusnya ada sanksi lah. Sanksi tau for dorang-dorang supaya nyanda bagitu-bagitu. Depe sanksi lebe berat kang, bukan cuma sekedar diskualifikasi. Nimbole bakadim atau Maksudnya kan ini kegiatan pelayanan le kong mo bagi. Iya, iya, betul. Mungkin juga dorang memanfaatkan ini pena-pena pe kelemahan hati to. Iya. Pina so mo nae reken kwa ini to, bagitu biasanya kan bagitu to. Iya. Pelayanan le kwa ini to. Bagitu kang. Ya ini pelajaran juga for Tondano no. Torang mulia juga. Nanti kita bilang Tondano kalau torang dapa tu bagitu, aduh malu dang torang. Iyo. Tondano to. Iyo, nanti kita bilang no pa dorang. Baru ini le mo jadi tuan rumah. Cuma batur LO to. Kong kemungkinan cuma ini kali le. Aduh. Iya sih, iyo, itu SPG kang. Nah, sekarang Nils, iyo. Torang da tunggu-tunggu kan perkemahan. Iyo. Boleh, boleh, torang bahas dulu sih ini perkemahan. Iya. Soalnya Pena ini salah satu pemuda yang so senior yang suka sekali dengan perkemahan. Iya, kita yang bawa-bawa cap tikus masuk dalam. Pantas kita pernah lia, Panji Joshua pernah tahang gitu. Mar itu kan sebenarnya jadi keresahan bersama. Iya, betul. Iya. Menanggapi hal-hal itu, Ben. Mungkin kiapa nak beking, supaya ada kejelasan satu kali itu ada panggung. Jadi memang ini perkemahan nyanda beking bukan karena torang pe mau nyanda mau beking. Oke. Dari komisi pe mau ni mau beking. Tapi karena panitia tidak ada yang minta. Oh, nda ada yang bersedia, kang? Oh, yang menjadi tuan rumah. Karena itu ya kita tahu bersama ini perkemahan memakan biaya yang cukup besar. Iyo. Kita so dua kali jadi panitia perkemahan. Oke. 2017 yang 2019 ya sangat besar depe biaya. Iyo. Tu hari pernah 2019 karena nya mampu mo bayar listrik tuh cuma iyo sih, iyo, betul, betul. Di ujung nya dapa listrik. Oh, sudah bamara dong itu. Bamara dong itu kan. Nah, begitu no. Jadi gitu ini perkemahan kan sekarang torang so lebe banyak ba menyuarakan toh. Ini depe kekurangan-kekurangan toh. Kalau memang nyanda siap, kiapa musti beking? Toh. Oh, kalau nyanda siap, torang kalau nyanda siap, torang mo masa torang mo paksa. Mungkin jadi standarisasi yang lebih tinggi toh, dorang nda itu toh. Karena kalau air kurang, kong mo cari pa panitia, panitia kong panitia bilang ya nyanda air, bagaimana? Atau listrik, kong dia nya ada, panitia listrik panitia bagaimana? Iya sih. Bilang, ya cuma sampe sini, cuma sampe di muka tu listrik. Padahal kan kalau berkemah kan nda perlu-perlu banget, nda perlu sekali tuh listrik di apa tuh. Mar sekarang kan tuh jadi kebutuhan tuh, dong mo marah itu. Dulu kita ya bacas. Iyo. Padahal enak itu kalau nyanda ada listrik. Iyo, soalnya mar depe anggaran kan tuh memang besar sekali kan. Anggaran dari panitia, belum lagi. Itu lengkali sudah anggaran, nyanda kobong. Ah, itu tuh. Jadi. Eh, siapa ini? Biasa ini peserta ini jadi melewati ekspektasi. Ah, depe maksud bagaimana? Biasa rupa yang 2022 dang. Depe peserta waktu itu cuma 150-an. Oh, iyo kang. Pas 2023 tiba-tiba jadi 400. Membeludak. Ah, membeludak. Itu Ih, nae tiga kali itu. Nae ampa, ampa kali, ampa kali, ampa kali. Banyak sekali kote kang. Iyo, mo handle itu kang. Panitia pun bingung tuh mo cari tampa, listrik berarti musti tambah. Tuh yang begitu. Jalang berarti musti beking. Iyo, jalang, jalang kobong. Masa ko pi perkemahan dong mara ba PC? Kan memang begitu. Itu kita heran. Doh, lain kali itu dorang jawab. Iyo lagi. Gimana tuan rumah sini? Ba PC. Ih, memang begitu dong. Itu kan lebih seru main PC tuh. Perkemahan kan memang sih begitu tuh. Kita le ja heran, dong ja bilang, "Ih, torang nya ada air di tenda." Ih, perasaan air musti pi ambe. Sadia sandiri. Tuh, air kan musti ja pi ambe, bukan torang pi bawa di tenda. Itu no, koordinasi-koordinasi itu begitu, kang. Contoh dang itu, toh. Iyo. Mar yang pasti bukan Manado bagitu, eh. Oh, nyata. Karena torang nya manja-manja. Ah, Tondano, Tondano gitu sih. Tondano lagi. Iya, tapi jemaat sih begitu. Nah, itu no. Oh, jadi karena itu, kang, karena perkemahan, dorang mungkin ndak menawarkan, biasa kan baku rampas to. Biasa baku rampas. Tondano suka skali, kalu Tondano masih banyalan, mungkin sto karena FSPG lei Tondano kang dong. Mar tahun depan ada program to itu, perkemahan. Ada program. Mar nanti torang tunggu pas konsultasi tahun ini. Tahun ini konsultasi itu hari Jumat. Hari Jumat ini? Jumat sampe hari Minggu. Boleh batitip? Mo titip. Kalau mo titip McD di bawah, so. Mungkin kalau perkemahan nih yang jadi keresahan bersama, paling juga ini keresahan dari Komisi Sinode dengan pengurus itu. Ya, mabo-mabo pesta pora lah. Iya sih, pesta pora yang so apa. Kong kadang-kadang tong pe pena sandiri yang menginisiasi to. Kadang-kadang. Ya, itu memang so jadi fakta toh, itu fakta. Fakta bagitu-bagitu kang. Paling itu to, bantulah dalam pelayanan to. Begitu. Karena kalau bandingkan torang pe dengan ta pe tamang-tamang dang, GPdI kita lebih bagus, bagitu-bagitu to. Iya. Kong ta ja mara kang no. Iyo, betul. Iyo, gitu sih. Sapa tau pas nda ada ini tahun, kong samua berbenah diri to. Jadi untuk perkemahan selanjutnya, to, begitu dah. Sapa tau Tondano mo minta abis FSPG to, kong Tondano minta perkemahan. Iyo to, nanti katu. Kalu lancar FSPG. Iyo, Tondano boleh mo minta. Bagaimana Tondano mo minta kalau Jangan agak pa kita, cuma katu muda kita. Pak Ketua Panitia, Pak Reviva, kang. Iya. Semoga lancar, torang bantu, kang. Betul. Si rame. Iya. Maju. Apa terobosan kira-kira di tahun terakhir periode ini yang KPSG beking, mungkin program-program apa? Ya, pertama, torang akan menyempurnakan ini sejarah pemuda GMIM yang dari dua periode lalu yang belum terlaksana depe buku. Oh, iyo. Beking, mo beking buku sejarah. Buku sejarah pemuda GMIM. Iyo. Baru tahun depan kan ini pemuda GMIM pe 100 tahun. Oh, iyo. Pe 100 tahun. Oh, iyo, kang. Iyo. Pas akhir periode, kang. Akhir periode, torang pe 100 tahun. Diselebrasi, kang. Iyo, diselebrasi. 100 tahun. Asik. Jadi, torang besar harapan ini 100 tahun ini, torang mo beking depe kegiatan bukan cuma pas depe hari H. Oke. Tapi dia ada 100 hari menuju 100 tahun depe kegiatan rencananya. Berarti dari bulan Kalau ta da hitung sih Desember tanggal 28. Iyo, kang. Iyo. Beking so mo ada depe kegiatan ya, nanti no. So mulai disuarakan, iyo, kang, bagitu. Ih, seru juga, ya. Nanti depe konsep, iyo. Depe konsep nanti torang bilang jo klar konsultasi. Asik. Konsultasi kote ini to, Jumat ini to. Di mana kote, Pen? Di Tenga, wilayah Tenga. Tenga, iyo. Oh, iyo. Di Tenga, no. Jadi multimedia, yang akun pemuda GMIM, 100 hari menuju, habis 99 hari. 199. Iya, 77. Ih, kiapa 76 so nda ada ini? So baku marah. Nah, nda sih. Semoga katu, kang. 190, 80 jo. Kalau dia mau tiap hari. Lala ke sang multimedia. Pena Axel no yang lala. Iya, Pena Axel. Pena Axel yang lala. Bae jo, bae jo kalau cuma pamflet atau apa kata nan? Hai Sobat Obor. Iya, iya. Setiap 100 hari menuju. Kiapa? Ya, nda sih. Pena Axel boleh toh. Terus sih, Boni. Hai Sobat Obor. Capen atau pena yang mau, "Hai Sobat Obor." Hai Sobat Obor. Oh, kalau torang pe khotbah, pen nda ja baca. Torang pe video. Itu khotbah. Ini ada video khotbah toh. Oh, iya. Kita selalu lia itu, no, mar. Kadang katu, Apa? Cringe-nya. Nah, kan tuh. Kita pernah ba DM pa admin Pemuda Sinode GMIM pe admin tentang konten yang di mana depe hook itu nda masuk akal for kita karena ada ba TikTok. Pena Axel pe ide itu. Oh, saha kita kurang. Beda bidang toh. Nah, iya sih. Ini sih bukan bacerita di belakang ini. Di muka langsung. Kalau kita ja ba DM di pa pemuda GMIM, nda ja balas. Kalau di remaja GMIM ja balas. Oh. Kong ta pangge remaja GMIM basekongkol, nah, nah. Kan nda katu. Ayo sih. Iya, remaja GMIM ja balas, kan? Iya. Dorang aja ba komen-komen pe aktif. Dan mungkin kalau masukan for kita, dang, yang juara-juara teater, dang, kayaknya biking film dong bagus sih. Oh. Atau biking kegiatan dang. Ta ja lia to, postingan-postingan dari pemuda GMIM dang. Iya. Ih, yang kita tertarik, Kalau kor kan so ada, dong pe Naksel tuh ini kor pemuda tuh. Salah satu. Iyo, teater no biking ke cerita pende begitu no. Iyo, kita suka begitu sih. Tu hari yang juara tahun lalu di Serie A, dorang ada pentas, mar di Bitung. Karena pelatih kan Kak Epi orang Bitung tuh. Oh, iya, iya. Jadi depe pentas di Bitung. Mungkin siapa tahu tahun depan yang mo juara ulang tong boleh pentas mungkin di panggung yang lebih besar. Siapa tahu katu Kabit boleh pentas di selebrasi Paskah menuju 100 tahun. Teater-teater. Iyo, kan. Ah, itu kita kok suka yang juara-juara diapresiasi lebe dang. Ah, iya, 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 iya. Karena kan depe hadiah secara materi kan nda terlalu besar. Iyo. Betul. Apresiasi yang dari laeng jo bagitu, kang. Iyo. Kurang mau tanya no, dorang bersedia nyanda. Dapat dimengerti. Karena kok lengkali kelar FSPG bubar, kang. Nah, iyo, tanya, mesti tanya dulu tuh. Tuh, apalagi kan pelatih tuh, kage pelatih tambah. Ah, kita usul yang kage pelatih minta tambah. Kecuali bagusnya begitu sih. Masalah waktu lagi. Iya, waktu. Waktu, aduh. Ah, Ben. Mar kebanyakan kita ja bilang kalau di kor dang lanjut kwa ke lagu Natal. Karena ta bilang paling salah satu tujuan dari Komisi Sinode biking ini lomba-lomba untuk itu kor ini jalan pelayanan di jemaat masing-masing. Betul, betul. Cuma ya jatuhnya torang cuma musiman, kang, gitu. Iyo. Mungkin juara satu dang di FSPG kor to di Tondano ini rekaman dang to sama deng, ih, gaga gitu. Sama Winangun kote dorang so hat-trick kwa. Di Serie S to. 2022, 2023, 2024. Iyo, kalau kita pikir, ih, kasih rekaman kwa dorang to. Di mana kayak gitu kan? Iyo, mar cuma kata di penyakit itu sih, kadang kelar FSPG. Iyo, repot deh mo ator. Tanya no. Ada pen kita di latihan kor, dorang nda ada kor kom ibu, nda ada kor kom bapa, kor anak, remaja, cuma pemuda yang bajalan. Cuma dorang tiap manyanyi di gereja kolom, pica suara, ampa suara. Oh, iyo. Iyo, itu yang menurut kita dang, ah, ini memang luar biasa dorang pe. Cuma kalau dia iko sinode dong nyanda. Kalau tiap minggu kolom manyanyi, ampa suara. Dong musti latihan. Kalau kata nda ampa suara, nda kor, mo dapa marah kata. Oh, iyo. Mungkin dang bukan juga dapa marah, jang. Oh, iyo, yang kita bisa latihan sekarang di Rurukan. Oh. Bukit Sion, Rurukan, iyo. Terus dong pe wilayah memang juara satu di Pelsus baru-baru. Begitu. Tomon 1, kang. Iyo, Tomon 1. Pica dari Paslaten dorang. Ih, kiapa ta so promosi dorang, ya? Nya apa-apa. Da juara le kok ta pe wilayah dang. Oh, iyo kan? Iyo, di Minawerot. Iyo, Minawerot. Iyo. Iyo sih, begitu. Itu. Juara baru PNS latihan. Bukang. Oh, kira PNS. Kita nggak mungkin mo juara atau hasil latihan. Iyo. Maksudnya kan mo tanya tuh, soalnya ini baru juara. Soalnya kalau PNS latihan ya depe beban lah kan. Iya, iya sih. Depe beban. Vina Icat dang, di sisa periode apa kira-kira terobosan for jemaat lah? Tadi kan so di apa tuh, for jemaat. Untuk satu kali for temang-temang pemuda. Ya, jadi kalau untuk di sisa periode itu, yang pasti torang do the best. Mungkin ada program tambahan di akhir tahun. Kalau dari pa kita pe jemaat, nantinya torang akan bersinergi dengan Komisi Remaja untuk buat Susah ini di tampa laeng. Ah, iyo, memang susah. Cuma di Alfa Omega nya bagitu. Di Alfa Omega pa torang le aman. Oh, semua Alfa Omega kang? Iyo, kayaknya Alfa Omega, Alfa Omega. Kita kok Betel. Torang so empat, selama ini periode, so 4 tahun, ibadah Natal sama-sama terus. Oh, iya, ah, sama torang. Collab, collab terus dang. Itu collab atau mengurangi anggaran tuh ya? Ah, sering itu sih, sering itu. Sering itu sih. Mengikuti program pemerintah pusat, efisiensi. Oh, betul, iya, betul. Jadi, untuk tahun depan di akhir periode nantinya akan ada terobosan, yaitu mungkin kegiatan berupa bagaimana ya, pelatihan. Oh, iya, iya. Dan bikin sama-sama Komisi Pemuda dan Remaja bekerja sama nanti di tengah tahun, tahun depan. Torang biking di luar supaya ada kebersamaan, toh. Depe tujuan kaderisasi atau? Iya, betul, kaderisasi. Karena nantinya kalau ada pergantian komisi, yang pasti adik-adik yang remaja juga kan sering terjadi di kota-kota besar seperti itu. Betul. Di desa-desa kecil juga. Iya. Iya. Jadi, Pasti kalau ade-ade remaja yang dorang komisi baru ini, toh. Iya sih. Dorang mo bilang, "Nda dekat deng kita, biar kita remaja terus, ah." Jadi, untuk menjaga stabilitas itu, torang bikin kegiatan sama-sama, begitu. Oke, kalau gambaran-gambaran struktur berikut so ada belum? Nyanda, no. Nyanda. Masih setengah mati. Masih setengah mati. Iya, setengah mati, Kak. Setengah mati mo lia, dang. Karena kalau di sinode itu paling so ja rancang. Setengah mati mo lia deng setengah mati mo bilang. Setengah mati mo lia deng setengah mati mo bilang. Kalau orang pemuda dang, ya, tetap musti berdinamika dulu di jemaat, baru di wilayah, baru dapa lia. Iya, sebuah program ke sinode dan jemaat nda tapilih. Jemaat nda tapilih. Tuh gitu kan, itu. Iyo. So banyak masa di atas, pas di jemaat, iyo, tagoyang. Mar banyak yang begitu, ya? Ada. Ada. Terakhir jo, for tamang-tamang yang mempersiapkan diri, mungkin ada yang so stres, for pelatih-pelatih, entah sapa mo tutup statement, closing statement. Kita juga yang pernah isat kan, sama-sama. Oke. Nanti lihat situasi. Sama-sama. Satu, dua, tiga. Iya. Ya, teman-teman tetap semangat for FSPG. So minggu depan ni FSPG. Ya. Kalau yang di Manado ja bilang, so di ring road ni FSPG. Oh, iya, betul, betul. Ya, tetap semangat for ini kegiatan FSPG, torang menyanyi for Tuhan, bukan for champion atau for gold. Apa dang? Tuh, mantap sekali. Mar suka no itu, mo kasi itu. Iya sih. Semua tetap suka kasi itu. Serta juara dua, tong lebih gagah. Karena kan so kikis, toh. Beda 0,01. Iya lagi. Kalau dari kita, untuk teman-teman yang sedang mempersiapkan diri untuk mengikuti FSPG 2025 nanti di wilayah Tondano 2 dan 5, tetap semangat, karena yang pasti kalau Tuhan so utus, pasti Tuhan mo urus. Asik. Yang penting tulus. Asik, emang. Mantap. Dan juga, torang dua pake baju sama for menyuarakan No Doping Club. Oh, No Doping Club. Oh. Itu baru lucu-lucu tadi, maksud. Iya. No Doping Doping Club, kang. Iya, benar. Oh, iyo. Karena jadi kalau ngoni so se maso foto di apa, kalau di jemaat luar, se keluar ulang. Dan juga torang di Pokja Minat Bakat ada keterbatasan. Kalau teman-teman so tahu, jang badiam. Sampaikan pa torang. Oh, torang jadi Bawaslu dang. Iya, betul. Oke, oke. Karena torang di Pokja itu ada sekitar 100. Kalau bagini kan lain ada kegiatan, ya, pena wil, kita ndak bisa di bagini-bagini. Oh, oke, oke. Jadi, torang juga butuh bantuan dari rekan-rekan sekalian yang mengetahui hal-hal seperti itu. Iya, bantulah panitia dengan apa, kang, yang Pokja atau komisi. Samua lah mo mengawasi, kang. Betul. Dan ini akan tayang tanggal 1 November. Nya apa-apa, nya apa-apa. Masih ada waktu itu. Kalau ini nya apa-apa itu, lantaran masih ada uji publik. Masih ada uji publik. Closing statement for semua elemen yang akan mengikuti, apa tuh, FSPG. Mungkin pena for juris tuh ada. Oh, for juri-juri, ya biar dang samua didoakan, ba konsentrasi le. Apalagi di seri B banyak tuh itu. Aduh, itu no. Terima kasih, Pena. Siap, siap, sama-sama. Pena Will yang so sama-sama deng torang ini, semoga sukses-sukses, kang. Salam for ketua. Iya. Ketua Rio. Pena Rio, siap. Iya. Tetap obor pembangunan. Oke. Pemuda GMIM. Sudah, no? Oh, sudah. Oke. Thank you.